ewedi ya Bogichora ensemo y'ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira, nigo baereire amakong'u aria bagoetera ase ekenyoro eki gati yabo chipara chimbe echio chigosoa ensemo eyio naboigo chinguru chi'omorero bw'esitima echio chitaiyo. Bagokwanera abararia nigo baborire abarai babo omo omo MCA korwa ewodi ya Bogichora naboigo Mobunge bw'ensemo y'ebunge eyio ya West Mugirango babaenekerie amagenderero ase chinsemo echio buna ekobua. Nkorokwa Jefta Mayaka. Iga iga obomaene bw'amang'ana, amang'ana are iga anyamerwe atochandegete buna abanto barure gokwana, amang'ana tobwate aa namakong'u sana. Chikura tokobeka kamiri naende tokobeka saa kumi na mbili chikura atobegete. Lakini egasi gotokorera mbari gotokorera. Bono atosio naki inki bono emechando ki ero? Esitima omaene nabo batebire abaminto chigwaye na mochie ochietete igoro iga iga, gochia ime kende nkeiyo. Okoira esima, okoira esimi ya omonto omochie bw'omonto abare epaara, gochia kogenda kwanyora risasi kero kende riarusigwe esimi ime, go kwanyora na esimi risasi ndiyo. Eki abande abande kwanyora ba yarutu nonye na amache ime, buna tochandete ase obweng'e. Si kwa majina tena mi naitwa Richard Anali nasema kwamba kura tumeweka zaidi kwa wingi mtu anakuja anatudanganya anasema nitakuwafanyia kazi lakini kazi yenye tulimchagulia aende kufanya hafanyi kwa hivyo barabara hatuna sitima hatuna kutravel mpaka hapa ni sita sana wakati mvua inanyesha mambo yanakuwa mbaya kabisa watu wana, wanateseka hapa Gaki otochandegete ne chikura otwabegete chionsi, eh, ntobwate obokong'u. Ntobwate obokong'u iga iga, ntobwate esukuru maate esecondary ekorokwa Nyamiru Secondary School, abalimu ngocha baroo bare ne chigari, iga bagocha bakwanyora ba bagosaba chitransfer ekiagera chipara ntobwati. Chipara echi gocha chiakwama, estima toroche ebichanga biaito tegoraa bosa, abanto bakonyora mbari bagotabokanerigwa epara, ochia koira ochia koira omo esimi gochacherigwa. Gwatebigwe ng'a tari aiga rirorio ase okoira gochia, ase engencho eyio gochia ime gochia risabu ime abanto mbabwati sitima. Atogosaba Steve Mogaka na na George Morara bahakikishe na ingotokonya bare omu 2027 yaikire. Sasa tunaomba Steve Mogaka atuangalie hapa Nyamiru sub location atuwekee stima. Abarayia totoroserie amagenderero kwansa kwansa epaara. Mheshimiwa Steve Mogaka Twatebirie omwesimigwa Murara batokonye epaara eye etochandegete iga iga botambe nabo tobwate oboko. Omorai bw'ense Daktari William Samoei.